Udah, Bang, ya, aduh, ini romannya udah rame nih, Pok. Izin Jing Abdel. Aneh tadi sampai ngantuk nunggu. Bang, jambu gelutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti mateng. Nih kita lame mate ngantuk, lame menunggu. Aneh kira Jing Abdel kagak jadi datang. Ini pepaya pilih yang matang, masih tersisa pada kejemur. Ayah sama Cing April kalau janji udah pasti datang, kecuali ayah nggak ada umur. Tapi masalahnya, Bang, ayah kesini naik motor, Bang, naik motornya butut bertiga lagi sama Cing Abdel. Jadi abang telat lantaran motornya butut. Betul, Bang. Ada Cing Ab. Dikasih apa, Bang? Tadi kasih. Dikasih duit. What? Ah, ya mau dikasih apa? Duit. Rondongan kai kendasi. Nih mau abang sama Ci Abdel datang. Kalau lewat sini, Oh, jadi kalau lewat sini kudu permisi, Bang? Tuh namanya Abdab, Bang. Bang beli sekuteng di pasar Jumat, jalannya muter lewat Keramat Jati. Ayah datang sama rombongan sama Cing April dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Kalau soal diterima tentu kita terima, apalagi yang datang artis ya, Artis. Artis ya kan. Cuman abang kudu tahu, Bang, kalau makan buah kenari, abang jangan telan ame biji-bijinya. Nih kalau Cing Abdel udah niat datang kemari, kita pengen tahu apa tujuannya. Kita kasih tahu. Kasih tahu, Cing. Kasih tahu, kasih tahu. Katanya kasih tahu. Bang, kalau bukan lantaran hajatan Jakarta, ngapain Cing Abdel repot-repot ke sini? DKI Jakarta. Agak salah, Bang. Lantaran HUT Jakarta. Bang, sebelumnya kita kenalan dulu, karena tak kenal maka tak sayang, betul? Belum tentu buktinya sama para penonton nih, gue belum kenal tapi udah sayang. Bang Markum pakai sendal jepit, Bang Maman naik tronton. Assalamualaikum nih Cing Abdel, ini David pria idaman para penonton. Nyebut, nyebut David, nyebut. Nyebut ya, astagfirullahaladzim, begitu ya Pak ya katanya. Bang, masak perkedel kudu mateng. Cakep. Taruh seledri, ya kan, sambil berdiri. Bang Abdel emang ganteng, tapi sayang liwat kuburan kencing berdiri. Kalau ini Cing Abdel yang jawab, soalnya yang dikasih Cing Abdel. Jalan-jalan ke Pondok Aren. Iya, belum nyampe-nyampe. Ngelihat Puput lagi tiduran. Iya, Puput orang teman gua. Lo semua jangan pada sok keren. Muka lo kayak rumput kuburan. Cing Abdel perlu tahu ya, Iya. kemarin Pok Cucu masak sayur tumis sambil nunggu dipakein sasa. Ini perempuan kalau udah dicium sama yang berkumis 3 minggu masih terasa. Jalan-jalan ke Pondok Aren. Sana mulu, Cing, nggak nyampe-nyampe, Cing. Ngeliat si Puput. Iya. Di rumah Jabrik. Abang jangan sok keren. Kumis lo kayak bubaran pabrik. Ya. Ah, boleh ikut ah. Jalan-jalan ke Pondok Aren. Ah, itu punya gua. Oh, punya abang. Iya. Boleh ikut Iya, lah, boleh. ya kan? Ya kan? Lihat si Puput lagi berendeng. Puput lagi, iya. Ya kan? Iya. Emang aneh keren. Eh. Lu lihat perempuan pada minta gandeng. Iya. Balas, Pit. Kagak, gua mau males ke Pondok Aren. Beli katun di Tanah Abang. Pulangnya mampir beli behel. Saya tahu abang jago pantun. Paling juga nyari di Google. Gak nyambung. Tahu aja dia. Beli sendal jepit jangan sebelah. Kalau sebelah nggak enak dipakai, ya kan? Kagak salah yang ini namanya Bang David, ya kan? Tapi sayang dia beda muke. Dia beda, Bang. Sendal jepit, sendal Sendal Swallow, Bang. David Sipit mirip Andy Lau kali. Ah, ke Bekasi beli minyak. Ah, beda, beda. Ah, terima kasih banyak udah. Kalau abang beli lemari, abang jangan lupa sama anak kuncinya. Nih kalau Cing David ya sama Cing Abdel udah niat datang kemari, apa pengen tahu apa tujuannya? Eh bang, ibarat baju udah terlanjur basah, masak nasi udah jadi bubur. Terlanjur nih ibarat mati berkalang tanah sedikitnya nih Bang Abdel nggak bakal mundur. Eh gimana mau mundur, di belakang banyak orang. Iya. Baik deh bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masak ya. Nih ayah punya palang pintu kagak ngizinin Bang Abdel masuk sebelum abang penuhin syarat-syarat. Oh jadi Bang Abdel masuk pakai syarat juga? Pakai syarat lah. Waktu ngawinin bininya pakai syarat Cing Abdel ya. Tapi kata Bang Abdel, syarat aurat atau kepeliting nggak perlu diurut juga pakai usapin. Masalah syarat nggak usah khawatir, semuanya udah penuhin. Udah abang siapin. Siapin. Kepiting menjapit kerang. Ada kerang di lubang batu. Pasang mata, pasang kuping biar terang. Nih hadapin ayah punya jagoan satu persatu. Oh jadi ini jagoannya Bang. Mana? Oh ini jagoannya Bang. Ntar dulu Bang. Dulu rawa tempatnya angker, sekarang rawa tempat pemancingan. Abang nyari jawara yang badan keker, jangan kan kecacingan. Barangan aja kalau ngucap ya bang. Eh bang, Buset. Lape tuan tusuk belati. Ada Terus? kapal maju jalannya. Waduh. Banyak jagoan yang mati. Mau lihat jurus mereka. Ayo gue lihat. Oh. Buset, gue disuruh mikir. Waduh. Musrik. Udah. Ntar nyontek. Jalan-jalan ke Lebak Bulus. Nah, deketan, deketan. Jangan lupa makan tempe penyet. Segitu doang lo punya jurus. Iya. Itu jurus sampai tepung monyet. Ayo, mana? Eh bang, punya tanah ditanemin sawi, badan bangsa habis dicangkul. Belum sempurna anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Pegangin. Emang naik mobil lo. Perang lo pegangan. Lihatin Bang, jangan mangap. Wah, dia cabut golek. Oh, golok. Tolong. Dah. Wah, mana banget. Bapaknya suruh kemari. Ah, ini babanya di sini suruh ke sini. Oh, salah ya. Baik deh bang, tuh baru kembangan nih ya, baru kulitnya gimana biar cepatnya kita adu isinya. Kalau abang bisa jatuhin aneh punya jagoan, nah silakan deh tuh, silakan dibuka nih acara. Oh baik bang, pohon tebu banyak syaratnya, tumbuh subur di pinggir setu. Kalau itu syaratnya, jawar yang bakal dobrak itu punya palang pintu. Aneh coba. Nih bang, gua jagoannya. Jadi lo. Kenapa? Eh bang, gua bukannya sombong apalagi tak kabur. Eh bang, gua hujan kehujanan, lah gua panas kepanasan. Wah, lu nyari ilmu? Bukan. Habis ya? Ngojek. Ngojek di Grab. Halal, halal, Grab halal. Gitu. Halal. Bang, lu sombong, gua juga boleh sombong. Kenapa? Kemarin gua dikeroyok satu kampung, gua agak lari. Wah, lu lawan. Gimana gua mau ngelawan? Gimana? Bangun kinjek, bangun kinjek. Ya, lu lawan. Gimana sih? Eh bang, Apa? pagi ngutang, siang ngutang, malam juga ngutang. Susah amat lu. Nih hari gua datang, lu jangan nantang. Apa? Tak gua pindahin kurung batang. Wah, galak weh. Eh bang, mati di kali kanal. Eh bang, gue jago bukan sembarang jago. Eh, gue jago begini banyak yang kenal. Lu terkenal di mana lu? Di rumah gua, mak gue kenal, bapak gue kenal. Eh bang, Apa? jalan-jalan ke Jatinegara. Hah? Jangan lupa belikan betok. Iya. Lu di sini ngaku jawara. Iya. Semalam gue liat lu joget TikTok. Waduh, gimana kita? Yang begini-gini deh. Ya elah, lu yang joget. Eh bang, jalan-jalan emangnya ke rawa. Hati-hati kenanya beling. Bang, baju lu boleh jawara tapi sayang muka lu kayak maling. Buset dah, dikatain Cing Abdel kayak maling. Ah, awas dompet. Dompet. Eh bang, Apa? Tukang minyak jalan ngesot. Eh? Anak perawannya ada 10. Ya. Lu jangan banyak kata, jangan banyak bacot. Kenapa? Gue pengen tahu bagaimana kemampuan lu. Eh bang, sini gardu, sono gardu yang pukul tontong kayak cermai. Lu sekarang mau gue beradu biar tonton sama semuanya. Pok ame-ame belalang kupu-kupu tepok penjara rame dua palang pintu pengen diadu. Udah. Bapaknya baru atuh. Kenapa? Belum makan. Aneh salah nyomot jawara bang. Oh, lagi pakai warna silver, aneh comot di lampu merah. Bagaimana bang? Ada lagi jawab? Eh bang, Bos. jangan takut ame serdadu, sejatinya cuma belati. Iya. Ini dua jago pengen diadu, kita buktiin sampai bakal mati. Wah. Wow. Udah banyak KJP belum? Udah bang, Oh. mana jagoannya bang? Usah, kaget lagi gua. Itu bakal komik, gimana pakainya? Bentar. Masker copot dulu, masker. Masker copot dulu. Bang, gua cuman bisa pesen sama orang Jakarta. Silaturahmi jangan cuma lebaran kalau perlu tiap hari. Cakep tuh bang. Ini hari kalau menang gak jadi ukuran, yang penting ini hari kita jalin tanpa saudaraan. Lah, kayak Ya, salaman, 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 Malu banyak orang lu bengkelai. salaman. Wah, Bang David di bawah. Taruh. Si Lulu tangannya hitam. Ah. Ngomong mulu kagak berantem. Si Lulu tangannya hitam. Siapa yang ngomong Lulu ini mau berantem? Jangan berhenti kalau gue nandang ini. Belum main kerokan. Keroyok. Udah biarin asuransinya udah siapin. Iya pakai Oppo bayaran ntar. Pakai aplikasi. Nyawer pakai aplikasi. Awas. Lihat belakang. Kasih mic, kasih mic, kasih mic coba. Kasih mic, kasih mic. Kenapa dia kabur? Enggak tanya kenapa dia kabur. Yang nyalain lampu kan udah terang sama cahaya matahari. Terus terang nih saya gak mampu kan cing mau masuk. Cing ngadepin diri. Ayo, Cing. Ya udah, cumi asin di atas nampan. Mending kita selesain secara kekeluargaan. Gua takut. Ini Cing, habisin. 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 Awas. Oh, udah, ya, pulang, ya, pulang, ya, pulang. Eh, salah, salah. Eh, ini anak gue. Eh, ini anak gue ini. Dia bagian menang, bagian Ini menang. anak gue. Anak ini anak. Lah, lihat aja mukanya kayak Ridho Irama. Eh curang be. Apa? Di rumah gua kagak diaku, ngapa gua menang diaku? Oh, anak sendiri tuh yang ngomong. Jadi bagaimana nih Bang? Jawara Abang udah aneh rubuhin. Iya. Ah, Ceng Abdel udah boleh masuk belum? Baik deh Bang. Beli mangga sekalian beli belut. Pulangnya minta dijemput. Nih kita bangga sekaligus salut dalam acara bisa diundang di acaranya GrabFood. Terima kasih, silakan masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Cakep, terima kasih. Sanggar.